Mi abuela tuvo un niño y nació muerto. Y mi abuelo era carpintero y él mismo le hizo la urna al niño y él mismo fue a enterrarlo. Ahí no hubo carta de función, carta de nacimiento tampoco hubo. Pero se realizó todo aquello en una sana paz y en acuerdo con la madre, en este caso mi abuela. Tengo en mis manos para todos ustedes un cuatro venezolano, hecho de 4 cuerdas, es de cedro, hecho en Venezuela, en un estado llamado Estado Lara. Tiene 4 cuerdas. Bueno, como dijo Pablo Neruda en alguna vez, que las cosas no son de quien las hace, sino de quien las necesita. El cartero de Neruda fue en esta oportunidad esa situación. Aunque yo vine a cantar, vine a recitar algunas poesías, pero primero quiero decirles qué es el canto. ¿Qué es el canto, compañeros? El canto es como un pañuelo que enjuga el llanto a la vida cuando ésta es paloma herida y no puede alzar el vuelo. Puede el canto ser consuelo que mitigue la aflicción, mas nunca resignación para un pueblo quien lo escucha, pues canto que impide lucha no es verdadera canción. El canto ha de ser profundo cuáles son nuestros problemas y ha de abordar en sus temas los problemas de este mundo. Pero ni un solo segundo debe olvidar el cantor que su deber y su honor, su función y su destino es alumbrar el camino de un pueblo trabajador. Y tras la última batalla, libre la gente oprimida, vendrá otro canto a la vida, porque nunca el cantor calla. Este es un coro que estalla tras notas primaverales y tras acordes triunfales, junto mano con mano, y al fin seremos hermanos, pues ya no habrá clases sociales. Y bueno, la música venezolana, el folclore, son tonadas, recitadas, y siempre he dicho que para que una canción sea canción, primero tiene que ser poesía. Porque cuando nosotros hacemos una canción, nosotros primero la escribimos y después la cantamos. Y después es que nace esa canción que le colocamos música. Esta es una tonada venezolana. Señores, voy a contarle cómo es la suegra mía. Y después que yo le cuente, carajo, yo sé que todos dirán, así también es la mía. Yo sé que la suegra es buena, claro que son escogidas. Pero también hay las malas, de esa calaña es la mía. Que a lo lejos me divisa, empieza a hablar tonterías, que allá viene ese malandro esposo de la hija mía. Hija que salió tan buena y eso no se merecía, casarse con ese vago, qué mala suerte la mía. Ese condenado pichirre, por si usted no lo sabía, ese no le da a mi hija ni medio pa' la comida, y mi pobre hija, señores, lleva palo de noche todos los días. Los consejos que le da es pura vagabundería.
Que Dios quiera que me muera de una hermosa pulmonía. Mi suegra aconseja a su hija de noche y todos los días. Los consejos que le da es pura vagabundería. Hoy recuerdo las palabras que mi padre me decía, que Adán fue el hombre feliz porque suegra no tenía. Yo soy un hijo del llano, orgulloso de mi padre, tal como él lo está de mí desde que andaba en pañales. Pues me soltó a caminar íngrimo entre chaparrales, oyendo zumbar de truenos y ronquidos de animales, cruzando caños y ríos, desafiando vendavales, hediondo a sudor desnudo, enamorado en los aires. Dificulto en estas cosas el que pueda igualarme, de cuchillo en la cintura, de liquiliqui elegante. Soy guapetón pendenciero que de ser macho hace alarde, porque Dios me echó este suelo tan rudo como indomable, donde se crían los valientes y se mueren los cobardes. Y habrá quien lo haga mejor, carajo, lo digo sin preocuparme, y hasta puede hallarse aquí el que quiera superarme. Mas para que esto suceda tiene que cantar y bastante, que no lo tiemble la voz cuando frente a mí se pare, no se le mude aquel grito cuando quiera desafiarme, que el verso tenga sentido del principio hasta el remate. Y si lo canta prendido, que el caletre no le falle, que no lo asombre mi escuela, ni lo acompleje mi plante, ni la altivez de mi orgullo, ni el color de mi linaje. Porque yo soy el verdugo que no los mato al instante. Me gusta verlo bregar antes de darles el mate y decirle victorioso: hasta aquí te llegó el chance, y mi mano se la brindo si le reconozco clase. Y si se pone agresivo ordeno que me lo saquen. Muchísimas gracias, hermano.